Tänane kohtumine algas juba kell üks päeval ja mängijate sõnul oli ülimalt raske ennast niivõrd varajasel kellaajal käima saada. Seda oli ka mängus näha ning hoolimata heast avaveerandist, mille Kalev võitis 25-16, tegutseti järgmised 15 minutit rabedalt. Kolmanda veerandi keskpaigas oli Kalevi kaotusseis Läti korvpalli lipulaeva vastu juba 15 punktiline, kuid see ei morjendanud meie meeskonna sangariks tõusnud lätlast Roland Freimanist. Täna koguni 32 punkti visanud ja 13 lauapalli maha võtnud Freimanis tegi kolmanda veerandi lõpus ja neljanda veerandi alguses oma kaasmaalaste vastu tõelise sooloetenduse, kui tõi pea ainuisikuliselt Kalevi mängu tagasi. Punkt punktis kulgenud mängu lõppu kallutas Kalev täna endale ja võttis VTB liigas hooaja viienda võidu tulemusega 88-85. When I signed here, I was waiting this game for the first game. It was long, two months, but I was really ready today. And there was no chance we're gonna lose today. I didn't let our team to lose today, so this is the best Christmas gift ever for me. Viis võitu ja kuus kaotust annavad Kalevile VTB liiga tabelis hetkel 9. koha. Sama palju võite on kogunud ka 8. ehk viimasel play-offi viival kohal olev Volgograd. Meeskonna kliima oli ka ennast hea, aga ma mõtlen, et see sünergia või nagu koostöö väljakul on mulle nagu meeskonnikult nõksa nagu parem, kui oli eelmine aasta. Et see on ka nagu, ma arvan, natuke edu pant on. Järgmisel nädalal kohtub Kalev kodusaalis tähtsas kohtumises tabeli 10. Saratovi Avtodoriga.